amakhaya afana namakhaya osapho ethe xa ingena icorona ayadudula umuntu ngamnye yagqitha nabantu abaninzi. Amakhaya afana nofihlane ethe xa idlula yedlula nabantu abaninzi. Amakhaya afana nofiltane ethe xa idlula lento yedlula nabantu abaninzi. Kodwa sekunjalo ndifuna namakhaya njalo namhlanje akwazi ukuthi waze wamuhle Jesu. Kuthi noba imeko ingavumi, ngoba isimo sona uthi xa usijonge ecaleni kwakho ubone into yoba sona sivumi, kodwa kuthi ngosekunjalo uthi waze wamuhle Jesu.
unyaka ka 2021